Hunermenda Kurda Xurasanê Esmer Hemîdî çendîn berhemên wê yên xweş û balkêş hene. Ew bi zimaneke paqij yê Kurdî diaxive û distire. Ew jî weke gelek hunermendên genc yên Xurasanê dibêje, di nîva rê de vegeriya ser kultura resen ya Kurdî û hunermendên navdar bandor li ser vê hebûne. Nimûneya vê ya bilind jî hunermenda Kurda Xurasanê Yelda Ebbasî ye. Niha Esmer Hemîdî yek ji dengên pir xweş, pir hestên neteweyî ye li Xurasanê. Esmerê strana Hewlêr jî gotiye, klîpa wê stranê jî her li bajarê Hewlêrê wêne girtiye. Hewlêr gelê çavên bûkan Hewlêr bi xwîna şehîdan Te navê xwe kir berxwedan Hewlêr gelê çavên bûkan Hewlêr bi xwîna şehîdan Te navê xwe kir berxwedan. Ez Esmer Hemîdî ji welatê Similxanê ya Îranê me, 29 salî me û ji bajarê Kurmînc im. Pênc sal berê niha min dest pê kir stranbêjiyê. Bi dawiya destpêkirina stranbêjiyê min hêvûsîna zimanê Kurdî ya Kurmancî bi awayekî fermî dest pê kir. Kurdê Xurasanê ez aşiqim şehr û gelên Kurdê Xurasanê kela çinaranê. Senger û Kurdanê can û tenên lê wekenên cî wetenên ganî û gulzar in. Mûsîqiya folklorê ew mûsîqiya me ya esîl û ji bo dayik û bavên me bûye. Wêsa mûsîqiya pop niha şûn vekiriye. Ema xelkê li dunyê bê xwedînî li her derê îşq hebe em jê lewênî. Dema ku min dest pê kir stranbêjiyê ew kesên ku bandor danî li ser min ku ez jî bi rastî vegerim li Esaleta xwe û zimanê dayikiyê xwe Xatûn Yelda Ebasî bû, ew stranê Gulnarê bû. Ez ku îro pir xemgîn im lê yarê, lê yarê Gulnarê. Nîşan ji te ez nabînim Gulnarê. Ew tiştê ku min diye Ji stranên hemasî gelek zêdetir hez dikin. Dema ku çîrokên me yî dîrokî li Xurasanê bi awaya pop hate weşandin, neslê nû gelek zêdetir bandora xwe dane wî strana. Xurasanê. Ez aşiqê şehr gelê Kurd Xurasanê. Fîruza Kurdan. Ez aşiqê şehr gelê Kurd Xurasanê. Gulîn û Zîlanê, Şîrwan û Şîrwanê. Merx û gulê can û dilê, mêr we mêrê, mêr û jinan yarê. Ku yekî ji hevalan dengek ji min re şand û got ku ev xwişka me ya Kurd Li bakura Xurasanê dijî û dengek xwe yî xweş heye. Heger bikaribî helbestekê ji wî re binivîsî, ez bawer im ku ew bikaribe bandorekê mezin bike li ser kurdên me û bi taybet li ser dengbêjên ciwantir, dengbêjên nifşên nû, neslê nû. Û wê demê bû ku ew helbesta kurdê Xurasanê min nivîsî. Helbet ev jî bi eslê xwe dengê şerîbana kurdî hatibû xwendin. Vo bû sebeb ku ez gelek zêdetir bala xwe bidim rê zimanê kurdî û bihîvûsim û li hewrên xwe ku li torên civakî bûn bidim nasîn. Yanî bêjim. Em ziman me heye, em xwendin nivîsîn me heye. Xwengama Esmer Hemîdî jî yek ji wan hunermendan e ku li Xurasanê evvelîn car dengê wî we şêreke mamosta Sipahî ke Kurdê Xurasanim xwend we rind jî li nav xelkê me şûn vekir we bed ez wî jî ez şêrêne we mêje û bi wateyê ke intixab kir mewceke teze Li nav cayl û cewanên me yê Kurd ê Xurasanê we rê xist. Neslê nû niha em dibêjin deh kes. Kêm kêm dibêjin deh kes. Zêdetir jî na. Ew deh kesa li Xurasanê ku bala xwe dane zimanê hê hûsîna zimanê Kurdî ya Kurmancî çi bûye? Bênêrîna min ji sed dersedê ew 80 ya 90 dersed Hunermendên me bûne ku stranên xwe bi awaya fermî weşandine. Ew nêrîna wî yê zimanî li ser zimanê kurdî bûye sebeb ku Esmer bikare têkeliya xwe bi dengbêjên dervayê welat, bi kurmancên me, bi kurdên me li derên din jî çêbike têkeliya xwe û bikaribe li ser dengbêjî û musîkiya xwe yê kurmancî zêdetir bixebite. Hewldanên ku mamosteyên me mamosteyên me li Xurasanê li ser zimanê kurdî din ew qet neyê veşartin û bi nêrîna min ew 100% ew nabûne yanî ew rîşe ew nabûne. Min pê re got, Ger dixwazî ji alî ji hêla stran û stranbêjiyê pêş kevî gerek Bal bala xwe bikişînî li ser rêzimanê, li ser xwendinê û nivîsînê. Hatim welatê bav û bavkalên xwe ku ez şer bikim goranîbêjiyê xwe bidomînim û ji bo çand û ziman û dîrokên baş û xweşên xwe ku kurdî ye hewl bidim û telaş bikim. Kurd Xurasanê. Ez aşiqim şehr û gelên Kurd Xurasanê. Pîroza Kurdanê. Ez aşiqim şehr û gelên Kurd Xurasanê. Gulîl û zîlanê, şîrwan e şîrwanê, merx û gulên can û dilên mêl we mêlên mêr û jinan yarê.